様です。お疲れ様でした。遊覧船の何時まで？他からが16時なので、今は16時30分。が最終？はい、わかりました。Cの会長タクシーは個人さんなんで、ちょっと近くまで行けるっていうとどっちが？個人？わかりました。はい。一人だと2000円払わなくて、で多分まだお客さん他に観光客がいると思うんで、一緒に乗り合いになると思います。わかりました。ありがとうございます。こっちですね。はい。これもらっていいですか？はい。はい。はい。番号を押してもらって1003。わかりました。30分無料だって。生産される方は脱出番号を確認してよけ遊覧船。すぐそこなんですよ、遊覧船。そうですか。はい、その先は工事で通れないんで、お止めしたんですよ。わかり遊覧ます。船の上が500メートルぐらい行ったところで。わかりまはい、した。すいません。続いて目的地です。遊覧船。はい。もう最後ですけどね。目的地に到着しました。お疲れ様でした。遊覧船乗りたいんですけど。次4時半の最終便が出ます。ケントこれ。一人です。はい、お願いします。はい。ありがとうございます。お願いします。お疲れしました。ははい、5分前配達になりますので、チケットお持ちになって待ちます。はい。はい。お待たせしました。宮津方面の路線バス到着いたします。ご利用のお客様いらっしゃいましたら、バス停までお越しください。お客様にご案内申し上げます。次の入れはに遊覧船は16時30分、16時30分の最終となっております。正面より船が帰ってきまして、お客様が降りられてからのご乗船となりますので、今しばらくお待ちくださいませ。次の入れはめぐり遊覧船は16時30分、16時30分の最終便の16時30分発お船の改札を行っております。どうぞご乗船のお客様お船の方へお進みください。お手持ちのチケットは3枚備え付けの回収ボックスに入れていただいてご乗船お願いいたします。
います。Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something 誠にありがとうございます。 漁師が乗った別の船から乗りを打って仕留めたのでございます。 I can't help but think that it's meant to be, that we finally met when we're supposed to. この辺り一帯の集落と神山と呼んでおります。 If I let you into the 大変の上 secret, に秋 won't 風 you の listen? I can hear every sound calling my name, and I feel angels around. When I start to sing, and suddenly it feels like heaven's the soul. Tell me, can you hear the sound? Seeing monsters out your window. No, you can't sleep. You pretend though you don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the
ありがとうございます。 And the ground's filled up with landmines. We will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising. 助かりました。船に乗らずにバスに乗るとこだったよ。ありがとうございます。If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'll fight. I swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
あいつ強いんですよね。めちゃくちゃ強いめちゃくちゃ強いあれ。なんかね、あれ最後坊主はすごかった。坊主はすごいわ。あれじゃあトップやからな一応。みたいな。そこでそうするみたいな。じゃあすいません、そろそろ上がります。また明日よろしくお願いします。よろしくお願いします。おやすみなさい。おやすみなさい。お疲れ様でした。寒い。よし。って言いながらビール。朝飯やるか。その前に仕事やるか。I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Tell me that I can and I won't. That's what drives me the most. Your lies all do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.辛すぎず甘すぎずうますぎず。今回は仕事持ち込みでやってきました。暑くなってきた。
スーパーでバラ売りしてたんで美味しそうだったんで何気に買ってみました。イカですね。これは醤油かな。うまい。最後までご視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンとコメントもいただけると嬉しいです。